So komenye Brighton, I then met a guy called Dr. Jamela apetaku ubhuti wethu Krotman ubhuti wandidibanisa namanye abantu wandidibanisa nenye ichap umkhuluwa uDr. Chahar, you know. Yabantu besikha ulapha eJoni mos. Yes. Fofu waye kanye sepa. Usepha. Okay. Usepha. Usepha. Apa yes. We practice that total for all. Wandidibanisa nomkhuluwa wayekade sithi uDr. Jamela endifuna ukudibanisa nomuntu ma. I think ngizavana nalo. Yabo. Asadimana nomkhulu sisavana up until today. Yabo. Yeah. And I know name the guy. He supports me. I learn a lot from him. Yeah, and I guess he is a GP, you know. So I'm still there with him with private practice. But I also work for the University of South Africa. Upper Gqeberha office, the campus UNIS. Yeah. Yo. Ngokumkhazisa kule yakho ipractice usebenza lapha ngoku and unceda abantu abatheni udila necases ezinjani. Yo, body. I think let me start kwinto 8. Mna I deal kunye the children, the teenagers, and the old and the aging ones, the adults and the aging ones. Okwesibini, I see a lot of different people. I see abantu who are politicians, business people, befundisi, yabo. I see abantu believer with African traditional religions, traditional practices. Abantu abathwasayo, abantu abangamagqirha, yabo. I see a variety of people, yabo. And it actually helped me to detect the noise I take in the 8. As a story on the of being a counseling psychologist, sindincede kwinto yokuthi akukho umuntu ongenangqondo. Mna ndibona uba i-background yakho ikunceda uba mawube suitable for le nto ikhethileyo, because asibona ezingxaki eziphumele kuzo zezabantu baphumela kuzo, uyabo. So ke ngoku xa uthetha uzuthetha itheory uzawuthetha into obukhe wayi-experience. Kumohluko kumntu ofunde encwadini nomuntu oyiphilileyo lo nyani. Yeah. No, I agree with you, Kulono. And nezinye izinto wena Brati endingazange ndacinga uba abantu can get through kuzo. Endingazange ndazibona. Endingazange ndazifunda nosifunda while I was still in the university. Ufikele kwi-stage esithi ewe ndiyazazi ingxaki zam but ezi ngathi ngahapha. You know, ubona uba people are going through a lot.